Owam umnombo uzichaza ngobutyebi bomhlaba kweyam imbewu xa ndiyityala. Kucacile uyisomkhulu kweliya lasemSuthu ngokulala hleze ngomnye umhla andixubele, andicacisele, andityelele kwala mathongo ngokuhlwa xa ndilala. Ukhona lo mfanekiso othi xa uthi qatha engqondweni ndongamelo longcumo ebusweni. Ndizichole, ndichazeka, ndincume, ndincame ngomsisi kwiphetsana, ndicacise. Ngokucwenga kwentliziyo ndinxibilike, kube ngase ndichwechwe, ndimchwethe azochopha apha ecaleni kwam, ndibe ndinxibile ecaleni kwamna. Ndimbhalele lo mbongo kwiphetshana elimhlophe elicacile, ndimbonise ukufika kwakhe empilweni yam kwenza izinto zihlale zicacile, emoyeni ndichwayitile. Mandingacacisi ngongcumo lwam hleze ndizichole sendilichule lokubhala umbongo ngcaciso. Ndiyakuthanda nam, asizolise. Bye-bye.